Haokaphok kapi kasang 34. Dinahli katukwui vang athut kakhui. Leahna kapharā Jacobwui naongalāva Dinahna ram chiwui shanaobingli yaothuivai. Kala Hivpa Hamorwui naomayara Shechem, ram chiwui wungnao china Dinahli kathei eina shimenkhuida ngasopi mihailaga maishi ngasaka. Jacobwui naongalāva Dinahli ningchāng haowa. Kala leishilāk haoda ana ngahuiri eina khararchan sāi. Chiwui vang Shechemna avāva Hamorli hānga, "Shanaopava hi ipreiva sākhavai khuimilu." Jacobna anaongalāva Dinahli sākhamāng mihaira kaji shāhaowa. Kha anaomayara ngarāva seihomphungli awui sei hompam sāhaoda athum maungranglakha kasāikha pamsai. Kala Shechemwui avāva Hamorna Jacobli ngazek khavai vai. Pao hi kashā eina Jacobwui naomayara ngarāna seihomphungwui eina unga. Athum ning thurlāk haowa, kala malungvātlāk haowa. Kala Jacobwui naongalāvali, "Hikathā kasā hi Israelli kachipatna, hikathā otsak masāranmana." Kha Hamorna athumli hānga, "Inaomayara Shechemwui ning nanaongalāva mangli leihaira. Ina seihā kasāna, ali ngakum khavai mihaolu, ithum ngalā ngakhotsa. Nathumwui ngalānaobing ithumli milu, kala nathumla ithumwui ngalānaobing khuilu. Chithāda nathumna hili pamda, ngalei hila nathumli chikāra. Ram hili pamda lei sālaga lan mathuisangkhuilu." Shechemnala Dinahwui avāva kala amei ngarāli hānga, "Ili nathumwui mikyanli khaleishimilu, kala nathumna kahahāng saikora ina sāmira. Manho mikhangayi nathumna kapo chiwui athishurda ina mira. Ngalāva hi ipreiva sākhavai vangmang ili khamilu." Jacobwui naomayara ngarāna Shechem eina avāvali minamda ngahānkai. Kaje athumwui azarva Dinahli yansai mihaowa. Athumna anili hānga, "Ahui marimkashokbingli ithumwui azarva khami hi masākapai otna. Kaje hi ithum maishi khavaina. Apong himangli ithumna mayāra. Chiya, nathumla ithumwui thāda nathumwui mayarnao kachiva ahui rimshok haolu. Chiwui thili ithumwui naongalāvabing nathumli mira, kala nathumwui naongalāva ngarāla ithumna khuira. Ithumna nathumli panrumda ithum miyur akha sāra. Kha nathumna ithumli manganāmada ahui marimshok akha ishiwui naongalāva khuiphungda thuihaora." Athumwui tui china Hamor eina anaomayara Shechemli ningyāng ungngasak haowa. Yaronpa china ahui rimkashok chi kapan maleila sāhaowa. Kaje ana Jacobwui naongalāvali ningchāngna haowa. Chitharan, nao hi ashi shimkhur saikorawui ngachaili khayākalāk eina leisai. Chiwui vang Hamor eina anaomayara Shechemna keinung chiwui ngaveili unglaga keinungli khalei mibingli hānga, "Mibing hi ithumli ngahānngailākda lei. Athumla ithumwui ramli pamda leisāranu. Kaje yanglu, ram chi athumwui vang shaptaira. Ithum eina athum ngalā ngakhotsa. Miyur akha sāda pamrum khavai apong akhamang eina athumna mayāra jihaira. Chiya, athumna ahui rimkashok thāda ithumwui mayarnao kachivala ahui rimshok phalungra. Athumwui shakei kala lan saikora ithumwui mangasāmarala? Chiwui vang eina athumna ithumli ngasopam khavai mayāhaosa." Ngaveili khavā mi saikorana Hamor eina anaomayara Shechemwui kahāng mayāda chili khavā mayarnao saikora ahui rimshok haowa. Kakathuma thang athumna ningchot mahunglaga Jacobwui naomayara khani, Dinahwui amei, Simeon eina Levina aniwui raikhai khuiphungda ngathumda keinungli zanglaga mayarnaobing saikora sāthatser haowa. Anina Hamor eina anaomayara Shechemli raikhai eina sāthathailaga ashee shimwui eina Dinahli khuiphungda thuihaowa. Kala Jacobwui naomayara ngarāna sāthat kahai tungli vāda keinung chi sākathānmiser haowa, kaja azarvali yamsaimi haowa. Athumwui yao, sei, kathā kala keinungli khalei, luili khalei saikora, athumwui lan, naoshinaola, preinaola, shimli khalei saikora athumna ngaponthui haowa. Chiwui vang Jacobna Simeon eina Levili hānga, nanina iwui tungli kakhanang mida ram hili khaleibing Canaannao kala Periznaobingna ili chāmala khavai nanina retsangmihaira. Iwui mi kateokhamanga athum kazipkhuilaga ili rākaiakha ili sāshimān haora. I kala iwui shimkhur khanini shimān haora. Kha athumna hānga, ana izarvali khayor shanao thāngasakpaila? Haokaphok kapi kasang 35. Varena Jacobli Bethel apamli sokhami. Varena Jacobli hānga, ngakarthuida Bethelli shangda chili apam ulu. Kala nana nashāmei Esauwui eina yamzatlaga nali rākachithei Vare chili hanphut akha sālu. Chiwui vang Jacobna awui shimkhur kala ali khangasobing saikorali hānga, nathumwui alungli khalei ayar mibingwui varebing horser haolu. Kala nathum khalatta tharmathengda kashan kachon shin haolu. Chiwui thili ithumna Bethelli shangda ina chotchānglakha ili ngahānkā khami, kala iwui kazazatli ngasokhami Vare chili ina hanphut akha sāra. Chieina athumna pāngli khalei varebing kala khanāli sinā unra ngathet kasā saikora Jacobli mihaowa. Kala Jacobna Shechem ngaleili khalei shirim thingpheili thumhaowa. Athumna zatmamānlaga athumli kuimareida khalei keinungbingwui tungli Varewui eina khangachee akha tāshung haowa. Chiwui vang Jacobwui naomayara ngarāli mangahomthuwa. Kala Jacobla ashee katonga Canaanli khalei Luzli, chiya Bethel vāshunga. Chili ana hanphut akha sāda apam chili El Bethel hoi. Kaja ashāmeiwui eina ana yamzatlaga chili Varena rāchithei. Rebekahwui nurse Deborah apam chili thihaowa. Kala Bethelwui azingshong shirim thing akhawui azingli chifa haowa. Chiwui vang apam chili Allon Bakuth hoi. Padan Aramwui eina khaung tharan Varena Jacobli rāsamphangluishitta kala somi. Varena ali hānga, nawui ming Jacobna, kha ara Jacob maholuimara, kha Israel hi nawui ming sāra. Chiwui vang awui aming Israel hoi. Kala Varena ali hānga, I pangshapa Varena, athei matheida mataisanglu. Yur kahaka mi ashangva nawui eina shokra, kala awungabing nawui eina shokra. Abraham eina Isaacli khami ram chi ina nali mira. Kala nawui thili ram chi nawui ara azāli ina mira. Chiwui thili ali ngazek khavai pam chiwui eina Varena kāhaowa. Chān ngazek khavai pam chili Jacobna ngalung akha shunhaida ngalungtung chili rishakla thaola heirora. Chiwui vang Vareli chān ngazek khavai pam chiwui aming Jacobna Bethel phokmi. Rachel kathi. Chiwui thili athumna Bethelwui eina zatmamāna. Athumna Ephrathli mavāshungnala katāda leilakha, Rachel nao rahaoda chotlāk haowa. Ana chotlāk eina leilakha, naosak kasingva china hānga, mangangalu, na mayarnao akha pharāluira. Ana thi vānanai kaja a thihaowa, ana nao chiwui aming Benoni phokmi. Kha avāvana awui ming Benjamin hoi. Chithāda sāda Rachel thihaowa, kala ali Ephrathwui chiya Bethlehem shongfali chifa haowa. Kala Jacobna awui chikhur tungli pakra akha shunhai. Aja eina tangda khalei ngalung shunkahai chi Rachelwui chikhurna. Israelna zatvā mamanda Eder kānda apama. Israelna ram chili pamlaga Reubenna avāvawui angashirva Bilhali ngasopihaowa, kala chi Israelna shāhaowa. Jacobwui naomayara ngarā. Jacobwui naomayarnao 12na. Leahwui naomayarabing: Reuben, Jacobwui nao chizai, Simeon, Levi, Judah, Issachar kala Zebulun. Rachelwui naomayarabing: Joseph eina Benjamin. Rachelwui raopava Bilhana kapharā, Dan eina Naphtali. Leahwui raopava Zilpahna kapharā, Gad eina Asher. Hibing hi Paddan Aramli leilaga Jacobna pharākakhui naomayara ngarāna. Isaac kathi. Abraham eina Isaacna pamkasā Mamre la Kiriath Arba, chiya Hebronli Jacobna avāva Isaacli ungsamphanga. Hitharan Isaacwui kum 180 kāhairasai. Kala Isaacna khanaowa khaksui ngachanghaowa. Ana rarlāk eina thi, kala awui awo ayibingwuili vāhaowa. Kala anaomayara Esau eina Jacobna ali chifuhaowa.